Et puis c'était le soir, la paix comme extatique. Les forêts en octobre et le mélancolique encens qu'exhalaient vers les cœurs endoloris, les fossés vaseux et les champignons pourris. Les hêtres s'effeuillaient, toute une âme sauvage respirait, et des mousses et des saxifrages, et des taillis tout dégoûtants d'humidité, montaient aux lèvres une odeur de nudité. Le vieux cheval trottait, les chevrotants fantômes, des brebis nous croisaient abandonnant les chaumes, mouillés que la lune incertaine noyait. Les seuils entrebâillés dans la nuit flamboyaient, et c'est le cœur serré que l'on attendait l'heure d'apercevoir au loin la très vieille demeure, de se blottir en la douceur, oiseaux errants, du tiède nid qu'avaient tressé les grands-parents.